ХӀежалде иналде хӀеж гьабулеб къагӀида лъазе кколеб буго нилъеда. Щай абуни, тӀоцебе парз букӀиналъ, парзалде букӀине кколеб кӀвар, кӀиабилеб рикӀкӀадаб сапар, бихьулеб захӀмат, холеб боцӀи, расходал, замана, гьебгощинаб жоги хун, гьебгощинаб гӀакъубаги бихьун, лъего парз гӀадада хвечӀо букӀинаха. Лъан гьабураб жо цӀакъ жо букӀуна, дуниялги лъан гьабураб баракат бугеб букӀуна, динги лъан гьабураб лъикӀаб букӀуна. ЛъикӀаб букӀуна щиб, гьедин тамахго, амма цо лъачӀого гьабунани, нилъер гӀадада холо диналъул жоха. ХӀеж хасго гьадин нилъеда бицунеб рагӀараб жо цо букӀуна, бихьараб мехалъ уже батӀияб букӀуна. Бихьунгицин гӀоларо гъоб, именно тӀохьода, гӀелмуялъ, шаргӀалда кинаб къагӀидалъ бугеб, щиб гьабуни холеб, щиб гьабуни гӀакӀа кколеб, кинал шурутӀал ругел, кинал арканал ругел, кинал важибатал ругел, гьаб жо лъайчӀунани, хӀежалде ун вукӀиналда бараб жо букӀунаро чияс. Дида рихьана 15-20 соналъ хӀежалдеги арал гӀадамал, цо у нас вообще щибали лъаларел жал гьарулелха. Чанги хӀеж холеб жо гьабулел, цинги чанги гӀакӀа кколеб жо гьабулел. Цинги цо гьадинго харбаз уна, лъилел цахуги малъ гьабулеб бихьун букӀанил, гьабулеб рагӀун букӀанил, гьадин букӀине кколел абун гӀадамаца бицараб харбазда тӀад инебха. ГӀемерал тонкостал жанир ругел жо буго хӀежха. Нилъеца цин тӀоцебе бищун кӀвар бугелдаса байбихьун бицина. Цинги хӀежалъул рукӀуна щиб? Арканал абулел жал. Гьел ккола паразаял жал. Паразаял жал. Жал цониги гьабичӀо хутӀани, хӀеж малъулареб, хӀеж холеб. ГӀакӀа кьун гӀолареб. КӀиялде рукӀуна важибатал абула гъозда, тӀадал жал. ХӀанафи мазгьабалда важиб, фарз батӀи-батӀияб жо буго гӀибадатал жани. А нилъер мазгьабалда важиб тӀада жоги, паразе жоги цохӀо жо буго, цохӀо хӀежалда хутӀизегӀан. ХӀежалда жани кӀиябго жо батӀи-батӀияб жо буго. Паразе жо рукну буго, жиб тани цинги хӀеж холеб, тӀадаб жо важиб, гьаб ккола цинги, жиб танани хӀеж холареб, гӀакӀа кьун тӀубалеб, штраф кьун тӀубалеб. Цинги хадуб хӀарамал жал, гӀакӀа кколел жал. Цинги хӀеж бухьарав чиясе яги гӀумра бухьарав чиясе, ай ихӀрамалда вугев чиясе хӀарамал жал. Цинги хадуб рукӀуна гьанже суннатал жал, адабал хадуб рукӀуна. Гьанже гьаб щибаб рукнуялъе, щибаб важиб тӀадаб жоялъе, щибаб хӀарамаб жоялъе, гьалъе рукӀуна шартӀал. Гъоб рукну кинаб къагӀидалъ тӀубазе кколеб, кинал шартӀал руго тӀубазе ккани? Масала, тӀаваф гьабизе ккани, какие условия? Цинги гӀакӀаби кина-кина рукӀуни, бокьун гьабуни кин букӀуни, лъачӀо гьабуни кин букӀуни, цинги гӀемераб гӀилму жаниб бугеб жо буго. Гьелъ нилъеца жакъа тӀоцебе байбихьила цинги хӀежалъул арканаздаса, паразаял жалаздаса. ХӀежалъул рукну чан бугеб? ХӀежалъул рукну буго анлъго. Анлъго буго хӀежалъул рукну. Гьанже важибатал, тӀадал жал чан ругел? Гьебги анлъго. ХӀарамал жал чан ругел? ХӀеж бухьарав чияс хӀарамлъулеб жо, 12. Щалха ил рукнаби? ТӀоцебесеб ният. Гури. КӀиабилеб тӀаваф. Лъабабилеб сагӀю. Ункъабилеб ГӀарафа магӀарда чӀей. Щуабилеб бетӀералдаса рас инаби, анлъабилеб тартиб. Тартиб, порядок. Порядок في معظم الأركان. ГӀемерисел рукнабазулъ. Киназулъго гуро. Именно гьаб рикӀкӀараб, гьанир гьоркьор руго цо-цо жал цере-нахъе гьаризе бегьулелги. Цо-цо жал цере-нахъе гьаризе бегьуларелги. ГӀемерисел рукнабазда жаниб порядок. Гьанже анлъабго жо по отдельности бицине ккола. ТӀоцебесеб ният. Ният щиб жо кколеб? ХӀеж бухьине ният гьаби. ХӀежалда гъорлъе лъугьине, вступление в хадж-ха. ИхӀрам. ХӀеж бухьине ният гьаби. Дуца гьаниб рокъоса гьабулеб ният, хӀеж бухьине гьабулеб гуро. Гьабу хӀежалде ине гьабулеб ният. Сапаралъ вахъине, хӀежалде ине гьабулеб ният буго. Дуца гьаниб рокъоса хӀеж бухьине ният гьабунани, гьаб бакӀалдаго мун дол хӀежалъул жал дуда тӀаде рачӀуна. БакӀалдаго гьабуна дуца ният. Уже хӀеж буго гӀумруялда, лъагӀалда жани цо заманалъ гурого гьабизе бегьулареб жо. ГӀумра буго лъагӀалда жани бокьараб мехалъ гьабизе бегьулеб жо. Бокьараб мехалъ бухьаниги гӀумра лъугьуна. ХӀеж бухьаниги, Рамазан моцӀ лъугӀана, бачӀана кӀалбиччан къо. КӀалбиччан къо ккола Шаввалалъул тӀоцебесеб къо. Шаввал, ЗулкъагӀда, хадусеб моцӀ, ЗулхӀижалъул 10 къо. Гьаб кӀиго моцӀги 10 къоялда жаниб бухьанани гурого хӀеж лъугьунаро. Цоги заманалъ бухьанани, хӀежилан бухьанигицин гӀумра лъугьуна. Гьаб кӀиго моцӀги 10 къоялда жаниб гурого бухьун лъугьунареб, щолареб жо ккола хӀеж. Суннатаб букӀа, паразияб букӀа. Цинги элъ уже нилъ Шаввалалда жанир руйсоха, хӀежалъул моцӀалли авлазда, أشهر الحج. БакӀалда вукӀун дуца гьабсагӀаталда хӀеж бухьанани, уже тебе заднего хода нету. Мун лъугьана хӀежалда гъорлъе. Дус ритӀиз ккола тӀад ихӀрамги. Цинги дутӀи ккола гъол гӀакӀабиги, гъол нарушение гьарураб мехалъ гӀакӀабиги, хӀеж бухьараб мехалъ хӀарамлъулел жалги тӀаде рачӀуна. Мун гьаб хӀежги тӀубан, тӀаса расги инан, хӀежалъа виччизегӀан, жакъа къо хӀеж бухьараб къоялъа нахъе, вукӀа рокъо Дагъистаналда, вукӀа дова, цинги мун гьал жалазда гъорлъ вукӀун. Цинги берцинаб гьабизеги бегьулареб, расмалъ инабизеги бегьулареб. Цинги ишха гъолъул хӀарамал жал ишха, гъол жал, цинги дуда тӀад рукӀуна гъолха. Дес дуда тарал гъолха. Гьелъ хӀеж бухьунеб бакӀ буго щиб? Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дуниялалда вугебщинаб ункъаб рахъалъа рачӀунел чагӀазе бихьизабуна хӀеж бухьунеб бакӀал. Гьанисан рачӀунезе гьаниб, гьанисан рачӀунезе гьанибехун, гьанисан рачӀунезе гьанибехун, микъатил авлугъалда. ميقات مكاني. БакӀалъулаб хӀеж бухьунеб бакӀ бихьизабуна. Граница бихьизабун гъолъ. Гьаб бакӀалдаса жани иналде хӀеж бухьине ккола. Гьаб граница переход гьабилалде нуж хӀеж бухьине ккола. Цинги гьеб нилъер дагъистаниязе гъо буго, Абъяру ГӀалил абун, Мадинаялдаса 12 километр лъикӀад бугеб бакӀ буго, хӀеж бухьунеб бакӀ. цебе Зул-ХӀулайфатил абулеб букӀун гъолда, гьанже Абияру ГӀалил абун, ГӀали асхӀабасул иццал рукӀараб бакӀил абулеб магӀна буго гъолъул, Абияру ГӀали. Гьениб буго хӀеж бухьунеб бакӀ. Гьеб граница балда буго. ХӀеж букӀа, гӀумра букӀа, гьанже Дагъистаналдаса вачӀуна гьесда хӀежалде ун чиясе, нилъер Россиялдаса вахъан хӀежалде унев чиясе, гьаб рахъалдаса хӀежалде унев чиясе, гьав чи хӀежниги гӀумраниги бухьинчӀого, гьадаб граница тун жани ине гъосе хӀарамлъула. Цинги, гьанже гьеб микъат, замания микъат ккола, хӀеж бухьунеб замана, дица бицараб Шаввал, ЗулкъагӀда, ЗулхӀижа, лъабабго моцӀалха, микъату макан бакӀалъула, хӀеж бухьун ккола, хӀеж бухьунеб бакӀ абураб магӀна ккола. Гьанже гьадаб бакӀалде щвараб мехалъ, цинги черхги чурулаха, суннатаб жо бухьугъабги, тӀад ихӀрамги ретӀула, щибго жо течӀого бацӀцӀадаб къаркъалалда тӀад, майка-трусикицин течӀого, гъоркьан тӀасан кӀиябго ихӀрамги жемула, жемулеб къагӀидаги бихьизабе нилъеца. Цинги мажгиталдалъун хӀеж бухьиналъул кӀиго ракагӀатги бала, цинги гьагъа бакӀалда, гӀодов чӀараб бакӀалда, или мажгиталдаса къодерусун автобусалдаги рекӀун, автобус багъарулеб мехалъ. ХӀеж бухьун, гьадаб бакӀалда бухьун хӀеж. ХӀеж бухьинаб ккола дур рекӀел намерениеха, нияталда абулеб ккола хӀеж. Дица ният гьабуна паразаяб хӀеж бухьине дидасанго, дун гьелда гъорлъеги лъугьана Аллагьасе гӀоло, лаббайк Аллагьумма бихӀаджатин лаббайк. Бухьунеб суннатаб къагӀида буго дица рехсараб жибго. Дуда ракӀалде ккани, дица ният гьабунел паразаяб хӀеж бухьине дидасанголи абун ракӀалде кканиги, гӀолеб жо хо, кӀалалъ расги жо абичӀониги гӀолеб жо хо. РакӀалде бачӀине букӀине кӀалалъ абулел рагӀаби гъол суннатал жалха. Гьанже хӀеж букӀуна паразаяб яги суннатаб. Цо нухалъ жиндасан гьабураб гьабизе парз, хадуб кӀиабилеб гьабизе суннатаб. ХӀеж букӀуна жинтӀасанго гьабулеб, цойгиясасан гьабулеб. ЖинтӀасанго тӀоцебесеб нухалъ паразаяб, кӀиабилеб хадусеб нухалъ суннатаб. ЧиятӀасан тӀоцебесеб нухалъ паразаяб, кӀиабилеб нухалъ суннатаб. Цинги гьединго хӀеж букӀуна. Цинги гъодинаб бецӀун бухьунеб букӀине бегьула хӀеж. Цин хван духъ хӀеж кӀиабизе обязательно дуда тӀалъула. БецӀун гьабулеб. Цинги гьединлъидал гьагъаб ният гьабиялда абула хӀеж бухьинилан. ИхӀрам ретӀиналда гуро абулеб. ИхӀрам ретӀин гъоб уже важиб бу. Гьал арканазда гъорлъ гьечӀо, гъоб важибатазда гъорлъ буго ихӀрам ретӀин. ИхӀрам ретӀичӀого ратӀлида гъорлъги хӀеж бухьана, хӀеж лъун. Ну, важиб тун буго дуца. ХӀарамаб жо гьабун буго дуца, штраф кьезе ккола дуца. Цинги, ибалас хӀеж бухьин кӀиабилеб тӀаваф. Гьанже гъоб хӀежалъул бакӀалда рукнаби рициналде бицине ккола гъоб хӀеж бухьунеб къагӀида лъабго батӀияб буго. Цоялда абула ифрадилан абун, кӀиабилелда абула таматтугӀилан абун, лъабабилелда абула къиранилан абун. Ифрад ккола цин хӀежги бухьун, хӀеж лъугӀун хадуб гурого гӀумра бухьунареб жоялда абула ифрадилан абун. ТаматтугӀилан абула цин гӀумраги бухьун, гӀумра лъугӀун хадуб гурого хӀеж бухьунареб жоялда. Наоборот, гъолъул гӀаксалда букӀула таматтугӀ. Къиранилан абула хӀежги гӀумраги цадахъ бухьин. Цин ният гьабуна хӀежги гӀумраги кӀиябго бухьине, дун гьелда гъорлъеги лъугьана Аллагьасе гӀоло абун абиха, гьадин ракӀалъ ният гьабиха. Аб ккола уже хӀежалъул гӀамалал гьарураб мехалъ, гӀумраги автоматически цадахъ лъугӀулеб жоялда абула къиранилан. Отдельный гӀумра бухьин гьабизе кколареб. ЦохӀо нияталда гъорлъ рехсей гурого, тӀокӀщинаб гӀумраялъе дополнительный жо гьабизе кколареб. Дуца дица ният гьабуна, паразаяб гьале как базе бецӀун тахӀиятги гъорлъе бачун абуна гури. Дуца тахӀияталъе отдельный жо гьабизе кколаро, кколищха? Дуца как бана, паразаяб букӀа, суннатаб букӀа, бецӀун букӀа, тӀубитӀун букӀа, какал жаниб бачун тахӀият. Точно гьедина жоха. Дуца ният гьабуна, хӀежалъеги гӀумраялъеги кӀиялъего гӀамал хӀежалъул гьабула, гӀумра гъорлъ букӀуна. КӀиябго цадахъ лъугӀула. Гьеб лъабго къагӀидаялъул цо-цо мазгьабалда ифрад хирияб бу, цо-цо мазгьабалда таматтугӀ хирияб бу, цо-цо мазгьабалда къиран хирияб бу. Нилъер мазгьабалда ифрад хирияб бу. Цинги ифрад ккола цин хӀеж бухьин, хӀеж лъугӀун хадуб, цинги гӀумра бухьин. Гьанже гъоб, цо ситуациялъухъ балагьун хиралъи батӀи-батӀи букӀинеги бегьула гъоб, щай абунани, масала, даб хехго дове арав чиясе доба цӀикӀкӀун заманалъ ихӀрамалда гъорлъ вугогӀан кири букӀуна. ИхӀрамалда гъорлъ хӀеж бухьун вукӀин, это уже гӀибадат. Каки чурун вугев чи гӀибадат гьавив чи гӀадин вукӀунарищха? Гьагъадинаб гӀибадат ккола, хӀежги бухьун ихӀрамалда гъорлъ просто вукӀин, щибни гӀибадатаб жо гьабичӀониги. Куда кири жо букӀун гъо. Но хӀеж яги гӀумра бухьарав чиясда тӀаде рачӀун штраф гьечӀха, рас инабизе бегьуларо, малъ инабизе бегьуларо, гъветӀ-хер тӀезе бегьуларо, гьецинахӀ гьабизе бегьуларо, ботӀрода тӀагъур лъезе бегьуларо, тӀаретӀел ретӀизе бегьуларо, цинги басаведе мехмегежалъул расалда нах бахине бегьуларо, гьале гьалжал, гьанже гьалжал кканани дида гӀакӀа ккола, цинги 10-15 къоялъ дица ихӀрамалда гъорлъ дун кин вукӀине, давай дица цин гӀумра бухьина, гӀумраги бухьун хадув ГӀарафалде инегӀан, гӀумра лъугӀун хадув тӀаретӀел ретӀизе рес бугонлъуха, гӀумра бун момент гьабулеб жо, тӀаваф гьабуна, сагӀю гьабуна, рас инабуна, лъугӀана. Цинги хадув хӀеж бухьинегӀан гьоркьо, нейтральный заманалъ, хӀеж бухьинегӀан заманалъ гьадин муркьухъе рокъов гӀадин вукӀине бегьулеб жоха. Цинги гъотӀаде штраф ккеялда хӀинкъи буго, дица таматтугӀ бухьила абун, таматтугӀ бухьизе бегьула чияс. ГӀумра цебе бухьизе бегьула. И цогидал къвакӀарав чигун вас абизе бегьула, гьей, 10 къо гуреб, 15 къо букӀаниги, дица гьебги хӀехьелеб вац цӀодорлъиги гьабила, дие хиралъиги бокьун буго. Цинги тӀадбакъги бухӀун, ихӀрамалги чороклъун, гъолги хисун, хисиги бегьула, бокьараб мехалъ чуризе, тӀаса рахъизе хисизе бегьулел жал рукӀуна гъол. Без проблем. Цинги гъов штраф ккезеги гьукъун, гьукъун, цинги ихӀрамалда гъорлъ вукӀуна хӀеж лъугӀизегӀан. ХӀеж лъугӀун хадув гурого гъос ихӀрам тӀаса бахъуларо, хӀежалдаса виччун хадув гурого. Гьеб лъабаб къагӀида. Гьанчи руччаби цадахъ ругев чияс гьагъаб бихьиназени гьаб лъабаб къагӀидалъул бокьараб бухьаниги тӀалъи бугеб жо гурогоха. Руччаби цадахъ ругев чияс балагьизе ккола гьаб лъабаб къагӀидаялъул руччабазе данде кколеб къагӀида кинабали. Лъадиги росги ругонани, росас ифрад, чӀужуялъ таматтугӀ бухьизеги бегьула. Именно ас бухьараб къагӀида бухьин кколаро гъолъ. БатӀи къагӀида бухьани, ай гьанисан ин кколеб, гьав довасан ин кколеб жоги букӀунаро гъолъ. Они вместе бывают. Всё они вместе делают. Эл щайгу балагьизе кколеб, щай гурого, руччабазул гӀузру букӀунлъул, как хутӀиялъул гӀузру, гъоб заманалъ тӀаваф гьабизе гурого гъозе бегьулареб жо букӀунаро щибниги. СагӀюгицин гьабизе бегьула гъоз гъоб заманаялъ. ХӀеж бухьинеги бегьула, ГӀарафа, хӀежал жаниб щибниги, какги, цинги Къуръан цӀалиги, тӀавафги гьеб жо гурого, щибниги гъолъие гьабизе гьукъараб жо букӀунаро. Эл гъолъ тӀаваф гьабизе кколелъул, тӀаваф гьабичӀеб мехалъ, гъолъие квалквал букӀунелъул гьанже гъоб ГӀарафа магӀарде иналде тӀаваф гьабизе успеет гьавулев йигищали балагьун, хадув гӀебеде самолёт кидал бугеб, гӀебеде самолёт иналде жий гӀумра гьабизе успеет гьайизехъин йигищ? ЯтичӀони хӀежгун цадахъ лъугӀулеб хӀалалъищ гьабилеб къираналдайищ бухьине, яги цебе гӀумраги гьабун хадув хӀежищ бухьине? Гьале гьагъаб срокалъухъги балагьун, цинги цадахъ чӀужуги чес, чӀужугӀаданалъ гьагъаб жо, цинги кутакалда руководителасда дандги бан ургъун гьабизе ккола гьагъаб гьеб бухьунеб къагӀида чӀужугӀаданалъ. Цинги гъой хӀежги тӀубачӀого, самолет ине бугинги абун, самолеталдеги яхинаюн, тӀаде хӀежги ккун гӀебеде гьитӀичӀого йикӀинеха. Гьанже гьеб ният гьабуна, хай кӀиабилеб тӀаваф. ТӀаваф букӀуна чан батӀия, лъабго батӀия. Рукнулъун бугеб паразаяб, хӀежалъул яги гӀумраялъул паразаяб рукнулъун бугеб тӀаваф цо, важиб, тӀадаб тӀаваф кӀиго, прощальный тӀавафалда абулаб жо. ГьабичӀони гӀакӀа кколеб, ну, хӀеж холаребха, рукну гуребха, важиб, тӀадаб. Суннатаб тӀаваф лъабго. Суннатаб щиб? ТӀавафул къудум, приветственный тӀаваф. Гьанже гьаб лъабго къагӀидалъул ифрад, таматтугӀ, къиран, лъабго хӀеж бухьунеб къагӀидаялъул таматтугӀалда бухьарав чиясе доб тӀавафул къудум, приветственный тӀаваф букӀунаро. ГӀумра цебе бухьарав чи гьечӀи. ХӀеж бухьарасеги, хӀеж-гӀумра цадахъ бухьарасеги гурони, ифрад, къиран бухьарасе гурони, таматтугӀалда гӀумра цебе бухьарав чиясе приветственный тӀаваф букӀунаро. Осул нилъер паразаб, суннатаб тахӀият гӀадин, осул гӀумраялъул паразаяб тӀавафалъ гъотлъе бачуна гъоб. Приветственный тӀаваф. Цинги паразаяб рукнулъун бугеб тӀаваф, важиб прощальный тӀаваф, къо рачӀунеб мехалъ гьабулеб ахирисеб тӀаваф, суннатаб приветственный тӀаваф. Гьаб лъабго батӀи букӀун тӀаваф. Гьаб лъабабго тӀавафалъе, батӀалъи гьечӀо паразаяб, тӀадаб, суннат, лъабабго бокьараб тӀавафалъе малъизе ккани, рикӀкӀине ккани, цинги 900 шартӀ бугъулъеха. Щал шартӀал бугъулъе? ТӀоцебесеб тӀавафалъе бугеб шартӀ. Каки чурун вукӀин, гурищха? Каки чурун вукӀин. Гьанже гъватӀаги гӀемер хабар бицине кколеб жо гьанже абха. Доба курхъан каки чуризе бехуларищ, хӀанафи мазгьабалда щив вукӀуни, хӀанафи мазгьаб кин лъугьуни, каки кин чуризе кколей, цинги жинда зан хабар бицине кколеб жо абха. Каки чурун рукӀин, гӀаврат бахчи, щибаб жо жинда тӀад гӀемераб гӀелму бугеб жо гьанже абха, алги бицине ккола. ГӀаврат бахчи, цинги анкьго круг гьаби, ХӀажарул Асвадалдаса байбихьи, добго ХӀажарул Асвадалда лъугӀизаби, квегӀаб гъеж КагӀба-рукъалдехун гьаби, кидаго тӀаваф гьабулеб заманалъ квегӀаб гъеж КагӀба-рукъалдехун рехи, тӀаваф машгиталда жаниб букӀин, жаниб букӀин абулеб жоялъул магӀна ккола, гьадаб сагӀю гьабулеб бакӀ рикӀкӀунеб буго вне мечети. Дов тӀаваф гьабулаго дов машгиталда жанисан унаго доб сагӀю гьабулеб бакӀалдехун кканани, уже тӀаваф не считается этот промежуток, щай, доб машгитун къватӀибехун бакӀлъун рукӀун, доб къадазда жаниб бачараб букӀаниги довха. Гьадаб сагӀю гьабулеб бакӀ, добе гьаниб хьвадулеб, гьадаб сагӀю гьабулеб бакӀ вне мечети бугеб бакӀ бугила довха. Машгиталда жанихун букӀин, анкьабилеб шартӀ, микьабилеб шартӀ, КагӀба-рукъ тун къватӀибехун букӀин, КагӀба-рукъ тун къватӀибехун букӀин абулеб щиб жо? КагӀба-рукъалда яги шазерваналда гьав, халасабида бугеб карниз букӀунарищ КагӀба-рукъ, карниз я гъолда хъван, я КагӀба-рукъалда хъван, я ХӀижру ИсмагӀил гьамудаб полукруг гьечӀо доб КагӀбалда церун, я долда тӀа квер лъун хъван, тӀаваф гьабулеб мехалъ хъвани, гъоб уже квер хъвараб жогицин, мун КагӀба-рукъ тун къватӀивехун гьечӀин абун, гъоб квер хъвараб бакӀицин малъуларо дуе тӀавафалъ. Цо дагьаб дистанциялда рукӀин ккола къватӀианса. Ила абула КагӀба-рукъ тун къватӀихун исан гьабе абулеб магӀна буго гъоб. ИчӀалеб дуца тӀавафалъулаб щибаб тӀавафалъе тӀамулеб щибаб гали тӀавафалъе гӀолон тӀамизе ккола. ГӀадаму сарифилан абулеб жо. ТӀавафалдаса мун нахъе чӀвалеб жо батунгутӀи. Кинаб? Масала, мун вуго цо руководителасда хадув, яги хъизан-чӀужу йиго дуда хадув, гьав кидай аналев гьадин мун валагьулаго тӀамураб гали гъолъул малъуларо. Гъолъул гали букӀине ккола гъосул каждый шаг для тӀавафа. Но тӀавафаги ялагьулагоги букӀин бегьула кӀиябго цадахъ. Отдельно без тӀавафа чи валагьиялъе гӀоло цинги тӀамураб гали гъоб тӀавафалъе рикӀкӀунаро, гъоб промежуток рикӀкӀунаро. Или нахъе вачӀин ккола, или круг цӀи гьабизе ккола. Точно так же квегӀаб гъеж кьуризабун гьабураб бакӀ рикӀкӀунареб гӀадин. Гьаб рукъалде босинчӀого квегӀаб гъежгун гьабураб рикӀкӀунареб гӀадин. Гьеле гьеб ичӀабго шартӀ буго тӀавафалъе. СагӀюялъе. СагӀюялъе тӀоцебесеб шартӀ буго Марваялдасан, Сафаялдасан байбихьи. Сафа, Марва. КӀиго мегӀералда гьоркьоб бугеб хьвади гурищ хадуб? Сафаялдасан байбихьи. КӀиабилеб Марваялда лъугӀизаби. Лъабабилеб анкьго круг гьаби. Анкьго кругил абула. Добеги гьаниб щвей цо круг гуро, цояб рахъалде щвей цо круг, тӀарусун анихун рачӀин кӀиабилеб круг гьадин рикӀкӀун гъо. Марваялдаса байбихьула, гьаниб унаго, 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 гъоб анкьабилеб круг Сафаялдаса байбихьула, Марваялда лъугӀула. Сафаялдаса байбихьула, Марваялда лъугӀула. Анкьго круг гьаби, и всё. Я гӀаврат бахчин къургӀунаро гъолъе, я каки чури къургӀунаро гъолъе, я гъеж кьури жал къургӀунаро гъолъе. Гъолъеги бугилан ккола дида гьаб гӀадаму сариф абулеб цо. Чи валагьизе унеб гъоб жо букӀин бегьуларо гъоб, гъолъие гӀоло тӀамизе ккола щибаб гали. Гьеб буго сагӀюялъе ругел шурутӀал. Чи хадусеб рукун щиб ккараб? Ният бицана, тӀаваф бицана, сагӀю бицана, ГӀарафа магӀарда чӀей. Гури? ГӀарафа магӀарда чӀей, гьеб абула хӀежалъул основной рукну гьеб бугилан. Аль-хӀаджу гьува ГӀарафа. ХӀежго ГӀарафа магӀалда чӀеялдаго абулеб жо буго хӀежин абун. Основной рукну гьеб буго хӀежалъул. Гьанже лъиб лъазе кколеб нилъеда ГӀарафа магӀаралъул? ГӀарафа магӀарда чӀолеб замана кинаб замана? ГӀарафа къоялъе, цебесеб къоялъе, хадусеб къоялъе замана. КигӀан заманалъ чӀезе кколеб доба? КигӀан заман базе кколеб доба? Цинги киб бакӀалда чӀезе кколеб? Кинаб къагӀидалъ чӀезе кколеб? Кьижунищ, вегунищ, вахъунищ, хьвадунищ, какаралгойищ, кӀалкколищ, кинаб къагӀидалъ чӀезе кколеб доба? Цинги лъазе ккола нилъеца ГӀарафа магӀаралъ. ГӀарафа мегӀерилан абун, доб Жабал РахӀматги тӀад бугеб мегӀерилан абуниги гьадин авлахъ гьечӀоха. Авлахъ. Цинги гъолъул рихьизабурал гӀаламатал рукӀуна, гӀорхъалаби, бидаяту ГӀарафа, нигьаяту ГӀарафа абун, цинги гӀаламатал рукӀуна, граница ГӀарафа мегӀералъун рикӀкӀунеб бакӀ. Гьагъаб ГӀарафа мегӀералъул ракьалда цинги ГӀарафа къоялъ. Метер къурбан къо бугеб, жакъа бугеб къо гурищ ГӀарафа къо? ГӀарафа къоялъ къалъудаса цинги къурбан къоялъ рогьинегӀан. ГӀарафа къоялъ къалъудаса нахъисеб къурбан къоялъ рогьинегӀан, гьаб кӀиябго бакӀалда гьоркьо, гьаб кӀиябго промежуткалда гьоркьо цо лахӀзат. КигӀан дагьаб заман бананиги ГӀарафа магӀарда, кьижун вукӀа, вегун вукӀа, вахъун вукӀа, цинги машиналда рекӀун вукӀа, гъотӀотӀи вахъун вукӀа, бокьараб къайдаялъха банани, гьеб ГӀарафа магӀарда чӀеялъул рукну тӀубала. Гьеб жо гьабизе щвечӀони, уже дур, считай, что хӀеж пропал. Гьанже доб ГӀарафа магӀарда сордоги къоги данде гьабил абулеб жо, гъужо уже рукну гуро, гъужо важибалда гъорлъ бугеб жо. МаркӀачӀу как ахӀилалде ГӀарафа магӀарде щун вукӀин ккола мун, маркӀачӀу как ахӀун хадуб гурого дуваса нахъе вачӀине бегьуларулеб абулеб жоялда абула сордоги къоги данде гьабилан. ГӀарафа къоялъ. Обычно дура рачун хацинги, радалго рачун ГӀарафа къоялъ, радалго къалъилалдего дуре рачун, цинги тӀубараб къоялъ ГӀарафа магӀардаги рукӀуна, маркӀачӀу как ахӀун хадуб цоял, бо как ахӀун хадуб цоял, цинги гьадин по очереди дуваса нахъе, дозул график букӀунаха. Жиго виланиги, тӀагӀаниги, дугьани каниги чиясда лъан букӀине ккола щибаб жо. Цинги гьай гӀадан чӀужу йигил, гьай чӀужу дида цадахъ йикӀуней гӀадан йигил, дида лъани гӀолил хӀеж гьабизе, гьалда лъазе кколарил абулеб жо, гьеб жо гӀантабу. Яги гьав чи руководитель вугил, лъайги бугеб, яги дир гьав чи гьуду-гьалмагъ вугил, гьав чи гӀалимчи вугил, гьав чиясда хӀеж гьабизе лъалил. Дида лъазе кколарил, гьасда гьикъидарищ бокьараб жо, это тоже дурацкая вещь. Дурацкая вещь лъаб жо гъоца хукӀин гуро дурацкая вещь. Гьагъалде мугъчӀвай гьабун лъазабичӀо тибу гӀанта жо. Щай? Дида цадахъги вукӀун, кверги ккун кьуричӀо, дида цадахъги вукӀун дуца нарушение гьабизе кӀоло. Дидаги лъачӀо. Дур гъир кьуриялъухъ дун балагьунищ вукӀунев? Я. Дир щиб нияталдаса галил тӀамулеб бугеб, мун дир ракӀалде ваккунищ вукӀунев? ХӀеж гьабизе лъазе ккола щивав чиясда. Руководительги, цахуги гӀалимчиги, гьуду-гьалмагъги гьел жал дополнительный жал. Вспомогательный жал гьел жал. Жинда-жиндаго лъазе ккола чиясда хӀеж гьаби. ЧӀужу йикӀа, рос вукӀа, гьуду-гьалмагъ вукӀа, яц-вац вукӀа, эбел-эмен рукӀа, лъимал рукӀа. Жинда-жиндаго лъазе ккола хӀеж гьабизе. Рукнабиги, важибаталги, хӀеж хвезабулел жалги, гӀакӀа кколел жалги. ХутӀарал бищун нилъер гӀадамазул букӀунеб жо буго, гьаниб щиб дугӀа цӀализе кколеб, дова щиб дугӀа цӀализе кколеб, гъажа лъазарел рукӀуна, рукӀаралъур рукн-шурутӀалги тун. Гъожа руго дополнительный жал, цӀалулел, щиб бакӀалда цӀалулел дугӀабиги гьарулел жалги, гьал жал руго дополнительный жал. Бокьунго цӀаличӀого таницин хӀежги холарел дополнительный жал руго. Нужее тӀоцебесеб нухалъ хӀежалде ун чи вугев цониги? Ну, цо? КӀиго, лъабго, ункъо гури. Цинги нужеца цӀакъго цӀакъ, нужеца лъазабизе ккола гъоб. Цин арав чиясегицин. ЦӀакъ гьанже дун 15-20 нухалъ хӀежалде ун ватилаха. И гӀемерисеб мехалъ как руководитель. Вот лъазабизе ккола, гӀадамаз жо малъизе ккани, лъазабизе ккола, бицин ккола. Цо сонас, цо соналъ гьоркьоса хӀежалде инчӀо хутӀан, уже саламат жал кӀочон тун ратул, путать гьарулел ратул. Ол суалал жалха. Гьадингоги, кигӀан гӀемер унев вукӀаниги, кигӀан гӀемер цӀалулев вукӀаниги, чанги букӀун тӀехьалда бахъизе кколей, жеги цӀехӀе гӀалимзабазда гьикъизе кколей, лъаларел жалги рукӀине хириян. Кутакалда серьёзно относиться гьаризе кколеб жо буго хӀеж. Хадуб кичара сагӀю, ГӀарафа. Гьанже бетӀералдаса рас инаби. Щуабилеб. БетӀералдаса рас инаби кӀиго батӀи букӀуна, я минимум лъабго рас инабизе ккола, яги кӀвазе кколаха. Минимальный гъолъуб лъабго рас инаби. Гьанже гъуб рас инабулеб заман, бакӀ. Къурбана къоялъ, то есть къурбан сордоялъ, сордо бащалъун хадув, после 12 гурого заман щоларо лъабго жоялъе. Рас инабиялъеги, чӀинхал рихиялъеги, гӀалайкум салам. Цоги щиб чӀаро? Паразаяб тӀаваф гьабиялъеги. Рукнулъун бугеб тӀаваф гьечӀи, тӀавафалъеги, чӀинхал рихиялъеги, рас инабиялъеги лъабабго жоялъе заман одновременно щола. къурбанас сордо бащалъараб мехалъ. Бетӏер къурбан къо, жакъа ГӀарафа къо, гьоркьоб бугеб сордо гурищха, гьаб сордо после полуночи. Сордо бикьана, маркӀачӀу ахӀаралдаса рогьалил как ахӀизегӀан, заманги борцун, кӀидеги бикьун, уже бащалъи ана сордоялъ, маркӀачӀу ахӀаралдаса бащалъи ана, 5, 10 сагӀат буго, 5 сагӀат ана гури. Уже заман щола гьаб лъабабго жоялъ. Рукнулъун бугеб тӀавафалъеги, бетӀералъ рас инаби рукну, гьеб рукнуялъеги, чӀинха рехиялъ, чӀинха рехи рукну гуроха, гурони важиб буго гьоб. Гъолъиги заман гьеб мехалъ гуро щоларо. Цинги гьеле гьелъ абулеб жо буго, доб анлъабилеб нилъеца жеги ахирисеб хутӀараб рукну, гӀемерисел рукнабазулъ порядок, тартиб цӀунила абулеб жоялъ магӀна буго гьаб. Щиб? ГӀарафа магӀарда чӀезалде цеве паразияб рукнулъун бугеб тӀаваф гьабизе дуе рес гьечӀо, хадуб гуро заман щоларо. БетӀералъ рас инабизе рес гьечӀо, хадуб гуро заман щоларо. Ният тӀоцебе гьабизе ккола, хадуб гьабизегӀан тезе бегьуларо. Цинги ГӀарафа магӀарда чӀелалде гьабизе кколеб жо цохӀо ният гуро гьечӀо. Цинги сагӀю, доб приветственный тӀавафалда хадубги гьабизе бегьула, приветственный суннат тӀаваф гьечӀха, тӀавафул къудум, гъолда хадубги гьабизе бегьула. ГӀарафа магӀараса щун хадуб паразаяб тӀавафалда хадуб гьабизегӀанги тезе бегьула. Суннатаб къагӀида буго, приветственный тӀавафалда хадуб гьаби, аварагас гъодин гьабун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Паразаяб сагӀю, рукнулъун бугеб сагӀю. СагӀюялъе шартӀ буго гъоба, нилъеца сагӀюялъул шурутӀал рицунеб бакӀалда бицинчӀо хутӀана гъоб, сагӀюялъе цоги шартӀ буго щиб? ТӀаваф, цебе тӀаваф ккей. Паразаяб букӀа, суннат букӀа, кинаб букӀаниги тӀаваф жинда цебе гьабизе ккола. Гъолда хадуб гуро гьабун сагӀю щоларо. Цебе цунги гуро. Жакъа тӀавафги гьабун, метер сагӀю гьабизеги бегьула. Гъолда цунги гуро. Просто гъолда цебе тӀаваф гьабун букӀин. Гьеб шартӀ буго сагӀюялъ. Цинги анлъабилеб рукну тартибха, гьеле дица бицараб къагӀидаялъ гьеб тартиб цӀуни. Гьеб жо хӀежалъул арканал. Ният, тӀаваф, сагӀю, ГӀарафа магӀарда чӀей, рас инаби, тартиб. Цинги важибатал тӀадал щал. ХӀеж бухьин рукну бугьичӀи, микъаталдаса бухьин тӀадаб бу. Рокъоса бухьаниги бегьула, дова Маккаласа бухьаниги бегьула. Именно микъат прехайть гьабилалде, гьадаб дица бицарагъо, Мадиналда бугеб дун, нилъеца хӀеж бухьин кколеб бакӀ. Гьадаб бакӀ прехайть гьабилалде, гьадаб бакӀалда бухьин, гьадаб бакӀ дубехун телалде бухьин, гьеб бу тӀоцебесеб тӀадаб жо. БухьинчӀони гӀакӀа ккола. ГӀакӀа кколеб жо, кӀочон тун жанив ворчӀун ватана, тӀавусун дуе ин ккола бухьине. ТӀавусун инчӀони штраф кьезе ккола. Анани тӀавусун, анани кколаро. ТӀавусинги цониги хӀежалъул гӀамал байбихьиялде вукӀине ккола тӀавусун. ТӀаваф гьабизе байбихьун батани, уже тӀавусун малъуларо, кӀунаро. Доб микъаталаса бухьин цо. ГӀарафа магӀарда сордоги къоги данде гьаби. Ай, абурхъ ахӀилалде дове щвей, абурхъ ахӀун хадуб нахъе лъугьунгутӀи. КӀиабилеб тӀадаб жо. Лъабабилеб Муздалифалда сордо бай. Муздалифалда сордо бащалъун, къурбанал сордо, гӀидалъул сордо бащалъун хадуб, цо дагьаб заман, цо лахӀзат Муздалифалда бай. Минаялда сардал рай, чӀинхал рехи, тӀавафул вадагӀ гьаби. Гьеб анлъабго жо бу тӀадаб жо. Прощальный тӀаваф. Анлъго парз, рукну, анлъго тӀадаб жо. Жакъа гьалда тана, нужер суал батани, суал кье.